Mahamaya constituency angkang along APHLC Youth Committee ahin pen sitame non kevangbom kilik apor ahut jakong kachepangtang ponthuji aphan pura Mahamaya constituency Youth Committee arpu kimi kachepek amei Dongmukak Jeng Ronghang along kapaman pon. Pini arni phai 19 arni Mahamaya constituency Youth Committee arpu kimi kachepek pon amei along Mongol Sing Teron kachari pon amei along Biren Terang ahin pensi alohi pachini apor en pon. Labangso arpu kimi kachepek pon amei along meiphu kimi Bibison Milik aphansi jongpon lapen kongchunbang Harmon Ingti aphan jongponsi kadokave bang 35 sose abangphu bangphi atum arpu kimi along men chethap ponsi ansose jakong pangtang ponthuji aphan chesik chedang pon. Bangso amei along Howraghat LAC Secretary Robi Sing Ronghang ahin pen kejong pon ke arni phai 18 arni Dikrutpi ahavar Kehai Ronghang arong mass joining amei kalidetsi longle patta ajoine pensi rat aphan kapamanghu pon pusi jongpon lapen Sildharampur ahavar nonpu-an ta krongphli atovarpi anam pipotsi longle anam longledetlo pusi arjupon. Bangso amei along manpeng alohi Howraghat LAC Secretary Robi Sing Ronghang, Khorsing Timung, Kareng Teronpi lapen Bina Rongpharpi anparta APHLC asong aning kekroi arat atum chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon.